Koilasohor Gurunagar Gram Panchayat ni 5 nong ward ni Kamranga Bari amchaio tongnai Kripesh Malakar tei Archana Malakar khoroknwi bihik bwsai tongjao. Borokni khoroksa sajla tei khoroknwi sajwkma tongo. Phiyaba kwpal birman nangjakni bagwi borokni sajla achaiphuruni simino himwi manya wngjak. Umor bisi 6ni a sajlani himwi manyani jwngjal tei khoroknwi sajwkmani rwngsrwngni barja tongma bagwi biyalo kwlaijak a buma bupha khoroknwi. A nukhungni halokrokno koktwmani bisingtwi saimanma yagulono borokni chubachuni yak rikha Bidhan Shishu Udyan Medha Mothani tangkrakrok. Borokni nogo thangwi khoroknwi bwrwi bwsani yago bijap tei rwngsrwngni manwi khwnwi yapharwi rikha Mothani tangphang Manoj Rai, Sodor Hangkor Committee ni convener Mihir Chakraborty tei Bhanupad Chakraborty. সংবাদ মাধ্যমে দেখেছিলাম যে কৈলাসহরের কৃপেশ মালাকারের একজন ছেলে আছে দিব্যাঙ্গ, এছাড়া দুইজন মেয়ে আছে, একজন মাধ্যমিক পরীক্ষার্থী এবং আরেকজন উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষার্থী। তো ওরা আর্থিক পরিস্থিতির জন্য হয়তো সবসময় বই টই কিনতে পারেনি, তাই আমরা বিধান শিশু উদ্যান মেধা অন্বেষার তরফ থেকে আমাদের কর্তব্য মনে করে আমরা আগরতলা থেকে এসেছি। আমার সঙ্গে আছেন বিধান শিশু উদ্যান মেধা অন্বেষার সদর জেলা কমিটির কনভেনার তথা প্রধান শিক্ষক মিহির চক্রবর্তী এবং সদর জেলা কমিটির আমাদের যে অ্যাডভাইজারি কমিটির চেয়ারম্যান ভানুপদ চক্রবর্তী মহাশয়। হ্যাঁ, আর আমি মেধা অন্বেষার রাজ্য কনভেনার মনোজ রায়। তো তার জন্য আমরা মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষার্থী, তাদেরকে আমরা তাদের চাহিদা মতো বই, খাতা, কলম দিয়েছি এবং ভবিষ্যতেও পড়াশোনার ব্যাপারে যে কোনো সাহায্য চাইলে আমরা সাহায্য করব, এটা আমরা আশ্বাস দিচ্ছি। Bidhan Shishu Udyan Medha Mothani bwkhaktwi aroni tangkrakrok kok riwi kwlangkha phainai salrogobo o khoroknwi bwrwi bwsani rwngsrwngni bagwi je chuksakno borokni mothani bwkhaktwi chubachu rinai. Bureau Report, Kokkhorang.